Selamat pagi enggau selamat Hari Sabat ngagai semua ke bisi mendingka kami ba kebaktian online Sabat tu. Sabat tu iya nya Sabat keenam dalam kuarter keempat, begulai enggau aku Molly deka ngiring dalam acara kebaktian online pagi tu. Kitai deka ngepunka sesi Sekolah Sabat enggau lagu puji-pujian iya ti deka diiring oleh Pastor Sabat. Udah nya, kitai deka ninga berita misyen iya ke dibacha oleh Puan Ratna. Lalu kitai deka begulai enggau Pastor Delcans David dalam pelajar Sekula Sabat. Lebuh maya ari aku besemaya, Sida malaikat bisi enggau aku. Aku pen ninga kangau ari Tuhan. Pulai meh nuan nitih Tuhanku. Pulai ari udah petang. Malam dampi datai. Pulai ari udah petang. Pulai kin ke syurga. Ku bermimpi bediri di di syurga. Ninga nyawa Tuhan Yesus madah. Mahkota ti besai udah disedia. Diberi ke orang ti nitih Yesus. Pulai ari udah petang. Malam dampi datai. Pulai ari udah petang. Pulai kin ke syurga. Pulai kin ke syurga. Pulai kin ke syurga. Selamat pagi enggau selamat hari Sabat ngagai kitai semua. Nyadi tajuk berita mission kitai pagi tu iya nya Diselamatka ari Telaga. Laki Shilama pedis perut lalu enda mukai-mukai mati di sepital lebuh umur iya agi 30 taun. Iya parai ninggalka Shilama ke beumur 20 taun enggau anak lelaki seduai ke beumur lima taun ba rumah sida di Kampung Belari. Kira 185 batu ataupun 300 kilometer adap ke utara negeri Bengaluru. Enggau naka penusah ati idup kediri, iya muka antin mas iya. Tengkak iya enggau antin idung iya, lalu meri nya ngagai menyadi indu iya. Aku deka ngusung orang siku, ku iya. Ibun meh anak aku Raju nyentukka aku pulai. Tang Shilama endang nadai perambu deka pulai baru. Iya bejalai kaki ngagai kampung siti ke dampih kampung sida. Lalu din, iya muai diri ke dalam lubang telaga, telaga ai ke dalam, enggau tuju deka ngelemaska diri dia. Tang engka laban bedau ajal iya mati, bisi siku datai deka ngauk ai ari telaga nya meda iya ngelepung. Enda sedar diri dalam ai nya. Orang kampung pen begau deka nyelamatka iya. Siku lelaki ngulurka diri ngena tali ke dalam telaga nya, lalu nanggung iya dalam bakul pansut ari telaga nya. Orang kampung nya ngidupka api dikena naing iya lalu meri iya gari rangkai. Lebuh iya ngeleda. Sida pen ngebuang iya enggau jaku tanya ke angat. Nama ke nuan ngereja utai baka tu ba kampung kami? ku siku. Lapa di enda munuh diri di kampung kita empu dah? ku siku ke bukai. Sida dia ngelala Shilama lalu nemu iya bisi anak lelaki siku. Nama ga nuan ke bunuh diri nemu diri bisi anak lelaki? ku siku ke bukai. Enti nuan amat miskin, nuan tau ga minta pemakai ngagai orang. Anang meh munuh diri. Orang kampung dia pen nganjung iya pulai ngagai rumah menyadi iya di kampung sida. Tang Shilama nadai ati ke diau dia. Iya deka ngiga pengidup baru. Nya nadai sebulan udah nya, iya mai anak iya Raju ngagai Bangaluru ngena kereta api. Tang iya nadai nemu sapa-sapa ba negeri besai nya. Iya nadai bisi kaban belayan tauka pangan dia. Lebuh orang meda indu miskin ba stesen kereta api, sida ngelalau iya, ngasuh iya pulai ngagai kampung diri. Nuan tu agi biak, nuan bisi anak mit, ku siku ke bukai. Bengaluru tu ukai tempat ke likun. Tang Shilama endang nadai ati deka pulai. Nadai aku tu ka pulai, ku iya. Aku udah ninggalka semua orang lalu datai kitu. Nadai aku ka pulai agi. Bisi siku orang deriba becha sinu ke iya, lalu iya nganjung iya ngagai siti rumah gerija besai. Enda ibuh betambang. Datai dia, Shilama pen duduk ba mua rumah gerija nya lalu nyabak. Sambil besampi ngagai Petara iya nyadi ba tanah dampih nya dia, Iya meda siti poskat ke bisi gambar Jesus dia. Iya ukai orang Kristian, tang iya ngelala Jesus. Nuan mesti nyaup aku, ku iya bejaku ngagai poskat nya. Nyau kelama, siku indu pansut ari rumah gerija nya mai pemakai, asi enggau kari ngambika diempa Shelamang enggau anak iya. Manah agi nuan pulai ke kampung kita empu, ku indu nya. Aku tu indu balu, ku Shilama nyaut. Aku bisi anak mit, tulung meh meri aku pengawa. Mayuh orang datai kitu minta saup kami tiap hari, ku indu nya. Kami enda ulih nyaup nuan. Sekumbang Shilama ke berandau enggau indu nya, bisi siku orang bejalai mansa dia. Iya lalu ngetu lalu nanya nama kebuah Shilama nyabak. Udah iya ninga cherita nya, orang nya pen mai Shilama pulai ke rumah iya lalu nulung iya tulihka pengawa meresi tauka ngintu rumah setengah masa. Siku ari orang ke diberesi nya rumah nya meh siku pastor Seventh Day Adventist. Lalu enda lama udah nya seduai pen nyau bekawan. Kati nemu nuan macha enggau nulis? Ku pastor nya nanya iya hari siti. Lebuh iya madahka diri enda nemu, pastor nya pun berengkah ngajar iya macha ABC. Belubah-lubah iya berengkah macha Bup Kudus lalu datai ke gerija lebuh hari Sabat. Iya pen meri ati iya ngagai Jesus. Lebuh pastor nya pindah ngagai Mumbai, pastor ke nganti iya nyaup Shilama bulih pengawa nyaga store ba Spencer Road Seventh-day Adventist School. Dia meh iya bekereja selama 34 taun nyentukka iya pinchin ba taun 2004. Aku chukup gaga ati, ku Shilama. Aku datai ari nadai utai, tang Tuhan udah nunjukka aku ngagai tempat ke patut endur aku lebuh Iya ngeluluka aku ngagai gerija Iya. Aku muji Tuhan laban Iya udah merekat aku. Pengidup aku menyana laban pengasih Tuhan. Sekeda ari duit pemeri Sabat ke-13 tu ila deka nyaup ngaga rumah gerija ke baru dikena nganti rumah gerija sida Shilama ke udah sekut, iya nya di Central Kannada Seventh-day Adventist Church di Bengaluru, India. Terima kasih laban kitai udah merambu deka meri mayuh agi pemeri ba Sabat ke-13 tu ila. Terima kasih enggau selamat Hari Sabat. Shalom, selamat sereta selamat Hari Sabat nuju semua bala kitai ke benung meda program Sekolah Sabat online kitai baka ke pagi tu. Ba hari ke kudus tu, begulai enggau aku Pastor Delca David ba penerang pasal Sekolah Sabat pelajar kitai ke keenam dalam kuarter ti penudi kitai ba taun tu. Ba pelajar Sekolah Sabat kitai keenam tu, iya nya mayuh pelajar ari ngajar pengajar ti besai. Ayat ke dikingat kitai baka pagi tu iya nya dalam buku Mark 10 ayat 52. Ko Jesus bejaku ngagai iya, Mupuk nuan Pengarap nuan udah ngeraika nuan. Tekala nya, iya lalu ulih meda lalu bejalai nitihka Yesus. Ditu kitai beratika pemesai kuasa pengarap ba siku-siku kitai mensia. Injil enggau pemati Yesus diungkupka semua mensia, enda ngira penyelai kitai ari pangan diri. Lalu siti utai ke nyerakupka kitai. Iya nya kitai sama bela orang ke bedosa. Ari nya, ke pelajar Sekula Sabat ke bendar enda tau enda dipadah ngagai bala kitai jalai dikena mutarka penusah dosa tu. Minggu tu kitai deka belajarka jalai dikena kitai enti mutarka penusah tu iya nya Ari Tuan Pengajar kitai empu ti ngiring kitai, iya nya Yesus Kristus. Lebuh kitai beratika pelajar soal Sabat kitai baka ke Sabat tu, kitai belajar pasal betunga enggau mayuh macham leman nembiak Petara. Yesus diatu benung ngiga nembiak baru seudah Taman Eden nya ditutup ketegal virus dosa ke udah nyadi, lalu deka ngajar sida pasal pelajar ke manah amat pasal pengidup meruan. Pelajar ke terubah iya kitai baka ke pagi tu iya nya senentang betemu enggau nembiak ke ngelaban tauka rebellious student. Adam seduai Awa tu tadi mengkang betemu enggau Tuhan baka selama nyentukka hari penusah nya nyadi. Seduai iya udah ngelaban Tuhan. Seduai iya enda arapka Tuhan lalu deka nyadi orang ti bepenemu baka Tuhan. Ketegal ke ngelaban tu meh pengemansutka penangi enggau penakut, tang ukai pengelantang ngagai seduai iya. Dalam buku Pemungkal 3 ayat 9, Tang Tuhan Allah Taala ngangauka lelaki nya, ku Iya, Dini alai nuan? Nama pengawa seduai? Nama ke udah digaga Adam seduai Hawa? Ketegal ke nangi sereta takut diukum, dia seduai iya belalai, ngelalaika diri ari Tuhan. Tang Yesus datai lalu ngangauka sida iya. Okay. Ukum endang diberi ketegal penyalah, tang sida bisi peluang ke bukai laban penebus mensia udah mayar semua dosa. Pemungkar Magi 3 15. Pengajar ke sama, iya nya Jesus Kristus, nya meh deka mayar ukum orang ke ngelaban nya. Okay. Di dalam buku Rom 5 ayat 17. Enti ketegal dosa orang siku, pemati memerintah ulih siku nya, tentu lebih agi ga orang ke nerima pengasih enggau pengelurus ti diberi percuma deka merintah dalam pengidup tu oleh orang siku, iya nya Yesus Kristus. Dalam buku Rom 5, dia Paul bisi nerangka Yesus iya nya pengajar besai, ngemetulka sereta ngaduka bayar ukum dosa iya ke diasaika bala anembiak iya. Ditu kitai beratika dalam zaman Adam. Okay. Lebuh Adam tauka ketegal ke ngelaban Tuhan, dia nya tadi mensia deka mati ba ayat ti ke-15. Pia mega kitai beratika pechara tu tadi nentuka mensia nya deka kena perinsa. Okay, ayat ti ke-16. Ba ayat ti ke-17 ditu nyebut ku iya pemati merintah. Iya ti ke-18 ditu penusah pemerinsa deka datai ngagai kitai mensia. Ba iya ke-19. Semua dibai bedosa. Ketegal siku, semua kitai deka bulih utai ke disebut ayat 15 ngagai 19. Tang, pemanah iya diatu, utang dosa kitai deka dibayar oleh Yesus Kristus. Uji kitai beratika ayat ke-15 nya. Okay. Siti ari pengawa ti udah dikereja Yesus kitai kena mayar ukum dosa kitai, iya nya iya nganti pengasih ti besai. Alu iya tadi bisi pemutus ti adil. Alu iya ti ketiga nya tadi iya nya kitai deka bulih pengidup ti meruan. Iya ti keempat nya tadi ayat ke-18 nya madah pengawa ti mai pengidup. Okay. Ari ti dibanding tadi pengawa ti mai pemerusah enggau pemerinsa, diatu Yesus udah mai pengawa ti mai pengidup. Ba ayat 19 nya madah ku iya, suba kitai dega bedosa, tang diatu kitai enti semua digaga lurus ba mua Allah Taala. Ba pelajar ke seterus iya, kitai beratika mayuh leman anembiak ke ditemu. Kedua tu, inya kitai betemu enggau anembiak ke tawar ati. Okay, disheartened student. Reti tawar ati tu tadi, iya nya nyau nadai ati agi. Nyau nadai ingin agi, nyau nadai ku kitai tadi udah lemah semangat. Nyau nadai nadai ati agi meh nya. Okay. Kitai beratika cherita Jakob. Okay. Iya tu tadi udah kelalu lelak berundingka penyadi diri ketegal nitihka asuh indai iya ti nipu apai iya lalu ngujungka menyadi iya nya tadi, Esau, ringatka iya. Iya tusah ati sereta sunyi lalu iya ngasaika idup iya udah nadai tuju agi. Tuhan datai ngagai iya lalu meransang iya ngambi pengering ke baru. Ti kitai berati dalam buku Pemungkal 28 ayat 16, Jakob lalu tedani, lalu ku iya, Tuhan bisi ditu! Nya Iya bisi ba endur tu, tang aku enda nemu nya. Okay. Kadang-kadang kitai tu suah ga ka ngelari kediri ari Tuhan. Okay. Kadang-kadang ati kitai nyau nadai agi. Nyau tabar ati, tawar ati ku kitai. Tang Tuhan tadi datai ngagai nuan tauka kitai semua baka Iya ke udah datai ngagai Jakob. Baka nya Iya datai ngagai Jakob, baka nya meh ngagai kitai. Iya deka ngampun penyalah kitai. Iya deka ngeringka kitai. Iya meransang kitai ti belajar nyingkang nitihka pegai jari Iya, munyi ke disebut dalam buku Isaiah 42 ayat 16. Okay. Ditu kitai beratika baka ni Yesus berat amat deka nyingkau kitai taja pen kitai tu tadi agi ngaga dosa. Nya meh kebuah kadang-kadang bisi maya kitai tadi tabar ati, tawar ati. Tang Petara seruran mai kitai pulai baru, ngeringka ati kitai. Awakka kitai enti gagit baru ngereja pengawa Iya, mulaika diri ngagai Iya. Nya meh utai ke patut diperati kitai baka ke pelajar kitai pagi tu neh. Nyadi kitai meda mega dalam pelajar ke seterus iya lebuh kitai meda betemu enggau nembiak ti lenyau. Okay, tersebut kitai dalam lost student. Dalam buku John 1 ayat 11, Iya datai ngagai menua iya empu, tang bansa iya empu enda nerima iya. Tang semua orang ke nerima iya. Kitai berati ke Pengajar ke Besai, iya nya Yesus Kristus, datai ke dunya tu ketegal deka nyelamat mensia ti bedosa sereta lenyau, iya nya kitai mensia. Okay, kitai tu udah lenyau. Okay, tang Petara Yesus Kristus kitai nurun ke dunya, narit kitai, ngiga kitai, deka nyelamat kitai ke udah lenyau tu tadi pengarap kitai. Nyadi, sebaka enggau mensia, ngambi kitai tadi selamat. Okay, dalam John 1 ayat 14, Yesus nurun ke dunya nyadi mensia, sereta dikumbai Rabai tauka tadi Guru. Ditu kitai beratika enggau silik siapa Jesus Kristus sereta nama utai ke udah digaga iya ba dunya tu. John Pemaptisa madahka Yesus nya Domba Allah Taala sereta Anak Allah Taala lebuh iya betunga enggau orang mayuh. Okay, dalam buku John 1 ayat 29 enggau ayat ke 34. Mayuh utai ke ulih dipelajarka kitai tadi ba Jesus senentang ngajar pasal pemendar tu aja ngagai bansa iya empu. Okay. Tang mayuh orang enda nerima baka iya ke enda diterima oleh bansa iya empu. Tang kitai nemu. Baka ni ke jalai kitai enteri deka ngajar pasal jaku pemendar ngagai orang ke ukai sama bansa. Nya alai kitai beratika ditu tadi mayuh kitai tu tadi sesat, lenyau tang Petara Yesus Kristus kitai ngambi kitai pulai baru ngagai Iya. Seterus iya, kitai deka meda dalam pelajar iya ke seterubah, iya ke terus iya, iya nya betemu enggau nembiak ti ngemaruhka orang. Okay. Jadi ditu kitai meda dalam Matthew 15 ayat 27. Ko iya ditu, Indu nya lalu nyaut, Nya endang amat, Tuhan, tang indah ukui deh makai teda pemakai ti labuh ari mija tuan iya. Cherita dalam buku Matthew 15 ayat 21 ngagai 28. Kitai meda dalam cherita tu, Yesus bejalai lalu nginjil ngagai orang Judah ti diau ba antara menua Tire enggau juga Sidon. Nengeri orang ukai bansa Judah. Dia iya tetemuka siku nembiak indu ke dikemaruhka ulih anembiak pengajar Yesus, tauka kitai ti dikumbai pengajar ti besai. Sida iya mega bepikir baka nya. Okay? Yesus mega bepikir baka nya. Okay? Macam iya enda ibuhka indu nembiak tu tadi. Okay? Indu ti bererat tadi minta tulung iya. Tang kitai nemu cherita dalam ayat 21 ngagai 28 tu madah Yesus datai ti ungkup orang Israel ke digunaka iya. Tang nya alai tadi iya tadi nyau enda ibuhka indu tu tadi. Oleh kerana nya tadi dia kitai beratika indu nya bererat. Okay, iya enda peduli sampai iya ngubuk tu sampai iya tadi ka ngelaban. Okay. Tang siti utai ke dipeda kitai ditu nya pemerani indu tu tadi. Pemerani nembiak indu nya tadi iya nya ti sereta ngelaban sereta mantah Yesus tauka pengajar besai ketegal iya enda senurut enggau utai ke deka nembiak indu tu tadi. Dia kitai beratika nembiak indu tu tadi endang berat ngambika pengajar setuju enggau utai ke dikedekaka iya. Iya minta Yesus Kristus tadi tauka pengajar besai tadi ngereja utai ke ka diasuh ke iya. Tang lebuh Yesus tadi meda ulah iya baka nya, dia iya tadi setuju enggau utai ti kedeka iya. Yesus okay, tauka pengajar ti besai tadi tetarit ati ketegal meda indu nya tadi. Okay, enggau ninga baka ni anembiak indu tu tadi enda putus-putus okay, madahka penusah enggau penanggul diri ngagai pengajar besai tauka Jesus. Pengarap iya ke besai tadi okay, ba Yesus Kristus nya meh patut dipeda kitai. Tu meh utai ke dikedeka pengajar besai kitai Yesus Kristus. Inya pengarap, okay, pengarap indu nya tadi. Nyadi tu meh jalai dikena kitai ngelakka Iya tauka Jesus Kristus tauka Petara kitai mutarka penanggul, okay, dari segi malitka abi telih kitai sereta ngiring kitai ngagai jalai pengidup ke meruan. Kitai anang putus-putus madahka penanggul enggau penusah diri ngagai Iya taja pen kadang-kadang Petara ke enda Baka ke enda ibuhka kitai tadi. Tang Petara rinduka kitai ke enda putus-putus madahka penusah diri ngagai Iya. A Tu meh utai ke patut dipeda kitai. Kitai patut berani madah ngagai Petara penanggul enggau penusah diri. Okay. Baka indu iya yang tadi, anembiak indu yang tadi iya ke udah madah ngagai iya penanggul enggau penusah iya enggau berani. Diatu kitai meda ba pengujung pelajar kitai. Iya nya betemu enggau nembiak ke mereti, advanced student, ku iya. Nyadi, dalam buku Mark 10 ayat 47, lebuh iya ninga orang nya Yesus ari Nazaret, iya lalu belabuh ngangau enggau nyawa ti inggar, Yesus, Anak David, kasihka aku! Okay. Lebuh kitai meda ayat tu, nembiak ti semampai belajar ke Bup Kudus endang mudah nerima ajar ti diberi Yesus. Tang sekeda nulak laban sida buta ari segi rohani enggau pengarap. John semilan ayat 40 ngagai 41. Nyentukka murid tauka nembiak ti semak enggau iya mega kena laban buta meda semua pengawa Tuhan laban sida iya enda mereti utai tadi enggau dalam tauka ajar ke diberi Yesus tadi. Dalam buku Mark lapan, 17 ngagai 21. Tang, Bartimeus buta. ba batang tubuh. Tang ulih meda enggau terang ari ketegal pengarap iya. Nya kitai berati nya tadi. Iya ingat sereta meda Yesus nya meh Messiah ke bendar. Iya tu meh nembiak tauka murid ti mereti iya ke dikumbai kitai tadi advance student. Iya nemu utai iya ke dalam. Sekeda murid tadi begunaka ai tusu, lalu sekeda ulih makai pemakai ti kering. Hebrew 5 ayat 12 ngagai 14. Makin mayuh timpuh kitai tadi diberi begulai enggau Yesus, makin mudah bagi kitai nya tadi meretika ajar Yesus. Tu meh ajar pelajar kitai Kristian ke patut diajar ngagai semua nembiak Petara ngambika kitai enti meretika batang ajar Yesus Kristus. Awakka kitai enti enda buta dalam pengarap kitai, nyadi naka tu aja pengarap kitai tauka pelajar kitai. Nyadi naka tu aja pelajar kitai sereta arapka semua bulih mereti ke pelajar kitai baka ke Sabat tu. Sereta betemu baru kitai ba program ke ka datai, program ke sama ba hari ke bukai, lalu Tuhan merekat semua kitai. Amen. Arap kitai besampi. Allah Taala, Apai kami di besurga Tuhan, meri terima besai terima kasih ngagai nuan Tuhan laban nuan udah meri penemu peminta ngagai tiap iku kami ngambi kami ulih manding ke dalam pengidup kami iya ke udah nitih ke nuan enggau sebedau tu. Pia mega Tuhan kami besampi awak ke nuan tau merekat ke semua kami enggau jaku nuan, awak ke kami nyadi nembiak iya ke mereti tauka advan nitih ke peneka nuan Tuhan. Awak ke kami nemu pengarap ni ke bendar ngambi ke pengarap nya ulih ngetan kami nyadi nembiak nuan ke lurus sereta ulih betahan lebuh penatai nuan kura kali ila Tuhan. Lalu terima kasih ampun dosa penyalah kami semua terserah dalam nama Kristus nyadi penebus semua kami. Amin. Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day that our Lord commands us to cease our toiling, and we obey, that we may know Him and learn His patient ways, keeping the Sabbath holy in all our days. Selamat Hari Sabat sereta betemu baru kitai dalam sesi pebaktian kedua. Khotbah kitai Sabat tu deka dikenataika oleh Pastor Willie Rojo. Aram kitai besampi. Tuhan Apai kami di syurga, Nuan meh Allah Taala iya ke penengkebang. Puji sereta mulia nama Nuan Tuhan baka ke pagi tu kami ngemaruhka ati kami, maruhka diri Tuhan muji nyembah laban Nuan ke bekuasa merintah kami mensia. Baka ke pagi tu kami nyerahka semua perpuluhan enggau persembahan kami ngagai Nuan Tuhan. Awakka Nuan merekatka iya. Awakka persembahan enggau perpuluhan tu diguna deka bejalaika pengawa Nuan ba serata dunya tu Tuhan. Awakka nyadi berekat ngagai semua orang. Berekatka bala kami iya ke udah meri enggau ati ke lantang Tuhan, lalu awakka kami seruran mandangka penampak Nuan ngagai dunya tu. Terima kasih laban Nuan udah ninga sampi kami. Kami serah sampi pagi tu dalam nama Yesus Juruselamat kami. Amen. Selamat Sabat ngagai semua bala kitai. Puji Tuhan laban Tuan udah ngibun ngemataka kitai sepanjai enam hari tudang lebus nyentukka Sabat tu kita ulih belajar ke jako Tuhan ari khotbah ke ka di kongsi ku ngagai semua bala kitai ke Sabat tu. Sebedau kitai belajar ka jako Allah Taala melalui khotbah, aku mai semua bala kitai dini dini endur alai kitai diau maya tu besampi awakka Tuhan terus bisi jaga kitai ngemataka kitai sepanjai kitai belajar ka jako Iya. Aram kitai besampi. Petara Apai kami di surga, terima kasih laban nuan udah merekat pengidup kami. nyentuk ke diatu. Diatu Tuhan kami deka ninga Nuan bejaku enggau kami ari Bup Kudus. Awakka Tuhan terus merekat tiap-tiap iku kami, meri kami pemintar penemu ari surga awakka kami mengerti nama utai ke ka dipelajar kami lagi Tuhan. Mayuh utai dipinta kami Tuhan laban Nuan nemu lalu kami serah semua tu di dalam nama Yesus ti udah diselamat sereta pebus semua kami. Amin. Tajuk khotbah ka ku bai agai semua bala kitai ke pagi tu ai nya Beterima Kasih. Aku deka betanya agai semua bala kitai, udah kitai beterima kasih sehari tu? Lebuh maya kitai tinduk tadi malam lalu kitai dani pagi tu lalu kitai ngasaika berekat Tuhan ari seput udah diberi Tuhan agai kitai, udah ke kitai beterima kasih ngagai Iya? Patut jadi pengingat dalam pengidup kitai mensia iya nya, mayuh mensia ataupun orang-orang ba dunia tu. Lebuh maya iya sebedau sida iya tinduk, sida inyu nyamai tubuh sida iya. Tang lebuh maya sida iya tinduk, dani pagi hari, sida alu nadai seput agi. Nya ngingatka kitai mensia ba dunia tu, kitai patut beterima kasih dalam pengidup kitai ngagai Allah Taala. Laban Allah Taala udah ngemata, ngelindungka kitai ari semua utai ke enda manah ke ba tisi sepiak kanan ba depan belakang kitai. Dia kitai meda, kitai patut beterima kasih ngagai Allah Taala. Nya kebuah khotbah kitai baka ke pegi tu ai nya beterima kasih. Kitai mensia kadang-kadang enda kala puas ati dalam pengidup kitai. Ngambika chunto, bisi siti cherita ke nyadi ba menua Indonesia. Cherita tu pasal siku ketuai polis. Ketuai polis tu tadi enda mukai-mukai deka ngelingi menua Jakarta ngena motosikal. Tang enda mukai-mukai, lebuh iya ba jalai alun, iya ditan polis bukai. Sida alu betanya munyi tu, Nuan ari ni? ko iya. Siapa nama nuan? Polis nya tan iya, iya betanya bunyi nya. Nyadi, ketuai polis tu tadi nyaut enggau lembut liut aja laban ba runding iya engka polis ketan iya enda kelala siapa ke mendar iya nya. Sepenudah nya, Ketuai polis tu tadi dibai berunding laban iya deka kena saman. Lalu sida alu berandau. Ketuai polis nya lalu berandau enggau polis ketan iya nya. Lalu polis ketan iya nya betelai ba pending ketuai polis nya iya madah, Enti nuan enggai ngena saman, nuan bayar aku 50,000. Ti kitai tukar duit kitai Malaysia lebih kurang 15 ringgit duit kitai Malaysia. diatu. Terus ketuai polis nya madah, Pagila nuan betemu enggau aku ba opis, ku iya. Opis kitai ba Jakarta Pusat, ku iya. Kitai deka binchang penyalah nuan lalu aku deka muai nuan ari pengawa nuan ke jadi polis tu. Lalu enggau ati ti lantang, ketuai polis nya lalu start mutosikal iya, iya lalu bejalai. Mayuh kitai mensia enda kala puas ati dalam pengidup kitai. Nama utai ke dimisika kitai mensia, kitai enda puas ati. Lalu kitai ka ngiga lebih ari nama utai ke misi kitai diatu. Lalu kitai meda, ulah sereta perangai ti mandangka orang ti enda kala beterima kasih dalam pengidup iya. Bisi tujuh iti chunto ke tulis aku ditu iya nya perangai orang ti mandangka orang ke enda kala beterima kasih dalam pengidup iya. Siti, pengidup sida iya nya enda lantang. Kedua iya nya mayuh mutap-mutap ba pengidup iya. Ketiga iya nya manding pengidup diri enggau orang bukai. Keempat, mayuh ngabiska awak ba utai ke enda beguna. Kelima iya nya selalu ngasaika mayuh pengurang. Keenam, rindu amat nyalahka orang bukai. Lalu ketujuh iya nya selalu madah diri empu orang ti paling seranta. Dia kitai meda tujuh iti poin orang ti enda kala beterima kasih. Ko tulis aku ditu. Lalu kita deka meda ke nomor tiga nya. Iya nya selalu mandang ke diri empu ngagai orang bukai. Ngambika chunto, Enti bisi orang bukai bebelika kereta baru, iya pen enggai mega alah lalu beli mega kereta baru baka ke orang nya tadi. Dia kitai meda, manding diri agai orang bukai. Menyadi dalam Yesus Kristus, ti kitai manding diri kitai enggau orang bukai enggau chara ti positif kena ngemajuka pengidup kitai, nya nadai salah. Tang anang kitai belumba. Anang kitai salah faham enggau pengidup kitai mensia ba dunya tu, iya nya nama utai uhh utai diulih orang nya lalu kitai kitai ka lebih ari iya taja pen kitai udah bisi. Nya salah dalam pengidup kitai mensia ba dunya tu. Nya penyalah dalam pengidup kitai mensia. Kitai suah ngingatka nama pengulih orang bukai, tang kitai enda kala ingat iya nya kitai udah bempu nama utai ke udah diberi Allah Taala ngagai semua bala kitai. Ditu kitai meda, kitai patut ingat lalu nama utai ke dah diberi Petara dalam pengidup kitai mensia ba dunya tu. Sama baka orang. Kaya ba dalam bup Lukas 12 ayat 12 datai 21. Iya deka nyimpan semua reta tengkira iya. Taja pen reta tengkira iya nya makin betambah, makin mayuh, mayuh orang ke perlu disaup iya, tang iya kisuk agi nyimpan ke semua reta iya. Ke pengujung cherita tu iya nya, iya dikangau bala mensia orang kaya ti bodoh. Nyadi di dalam Yesus, cherita orang kaya tu ngingatka kitai mensia ba dunya tu. Lebuh maya kitai bisi utai ke diulih kitai, lalu kitai tau besaup enggau orang bukai. Tuhan merekat pengidup kitai, kitai meri terima kasih ngagai Tuhan. Diatu meh kitai bekerja deka meri mantu orang bukai ti perlu dibantu kitai mensia ba dunya tu. Nya tanda siti tanda kitai beterima kasih agai Allah Taala ari reta tengkira ke beri Iya ngagai semua bala kitai. Jadi ti kitai meda dalam buku Lukas 12 ayat 12 seratai ayat 21 tu ngengatka kitai mensia laban orang kaya ke dalam cherita tu iya nya Kelalu kiruh nyimpan kereta tengkira iya, ngambi ke majak kaya sereta enda kala beterima kasih enggau nama utai ke dikemisi iya. Lebuh gedung enggau besimpan ke bala reta tengkira enda umbas, agi pen iya tetap deka nyimpan nya. Nya kena ngingatka kitai mensia, siti chunto orang kaya ke dalam Bup Kudus nyimpan reta tengkira taja pen Reta nya chukup mayuh tang agi iya deka nyimpan awakka melebih mayuh agi ari sebedau iya. Kitai enda tau enda selalu beterima kasih. Nama kebuah? Nama pun utai ke udah nyadi ba pengidup kitai diatu, tetap meh kitai beterima kasih laban tiap-tiap mensia bisi jalai pengidup ti chukup manah ke diberi Petara ngagai semua bala kitai mensia ba dunya tu. Lalu chunto kedua kitai ulih meda dalam Bup Kudus iya nya baka siko indu ke nadai laki meri nama pemisi iya ngagai Tuhan, laban iya amai-amai beterima kasih ngagai Allah Taala. Nama utai ke diberi iya? Iya nya, kitai meda indu janda nya beterima kasih ngagai Allah Taala enggau pemeri dikemisika iya nya, iya nya duit. Duit ti enda mayuh duit nya, mimit duit iya. Jadi pengingat ke semua bala kitai, Indu nya nya aja reta iya. Diberi iya ngagai Allah Taala, iya nya pemeri, persembahan ko jako Melayu. Lalu kita tau meda cherita nya dalam buku Markus 12 ayat 41 datai 44. Nya meh chunto ulah sereta perangai orang ke amai beterima kasih agi Allah Taala. Lalu dia kitai meda siti chunto harus ataupun mesti dibai kitai dalam pengidup kitai mensia ba dunya tu laban ari siko indu janda nya tadi meri pemeri ke dikemisika iya beri agai Allah Taala. Ba rumah semayang. Dia kitai meda. Enti kitai semampai beterima kasih, nya alai kitai deka bulih mayuh berekat ari Tuhan ngagai semua bala kitai mensia ba dunya tu. Aku deka betanya ngagai semua bala kitai. Semua kitai mensia ka ngulih berekat ari Allah Taala, laban Allah Taala Iya nya bepun ari semua utai ba dunya tu. Dia kitai meda Allah Taala ti chukup manah deka meri berekat ngagai semua bala kitai mensia ti arapka Iya. Penguntung kitai mensia ti kitai selalu beterima kasih ari utai dikemisika kitai mensia ba dunya tu iya nya. Kitai deka bulih penguat ari kaul enggau diri menyadi. Kadang-kadang utai tu selalu jadi dalam pengidup kitai semagai diri menyadi. Laban nyu kiruh enggau reta apai indai kitai ditinggalka sida iya. Diri menyadi aru belaya meh nya. Enda kala beterima kasih agai Allah Taala. Lalu. Kitai deka muai kepapas ari pengidup kitai mensia ba dunya tu. Lalu kitai deka mantu muai runding-runding ti negatif ari pengidup kitai. Lalu kitai deka bulih mayuh pemanah ti kitai ngidupka beterima kasih dalam pengidup kitai mensia ba dunya tu. Lebuh maya kitai beterima kasih, kitai deka jadi mensia ti tebilang. Temegah dalam pengidup kitai. Nya alai, anang sekali-sekali suah sebana enggau nama utai ke udah nyadi dalam pengidup kitai. Tang, tetap meh beterima kasih dalam pengidup kitai. Beterima kasih selalu, lalu Tuhan deka berekat pengidup kitai mensia nyentuk ke pengujung pengidup kitai nyentuk ke penatai Jesus kedua kali. Awakka Tuhan merekat semua bala kitai di dini-dini endur alai kitai diau ke Sabat tu. Penusah ku mayuh tang pengelantang ku kurang. Pengidup endang baka nya. Tang ku enda muchau laban ku ditebus ti ulih kin ke sorga ila. Tang padahka aku diatu kati aku tinggal kati nya syurga aku peda kati nya Tuhan Yesus ngangau ke aku. Kati pintu nya tebuka ke aku. Suah aku tusah lalu enda nemu tunga. Aku majak nitis jalai. Tang Yesus semaya megai jariku, Nya alai ku nemu diri ke syurga. Tang padahka aku diatu, Kati aku tinggal, kati nya. Syurga aku peda. Kati nya Tuhan Yesus ngangau ke aku. Kati pintu nya tebuka ke aku. Kati pintu nya tebuka. Aram kitai besampi. Petara Apai kami di surga, kami meri besai terima kasih agai Nuan laban Nuan udah ngemata ke kami, Nuan udah merekat pengidup kami. Nyentuk ka Sabat tu kami ulih ninga Nuan bejaku enggau kami ari Bup Kudus. Awakka Tuhan merekat ke semua jaku ke udah dipelajar kami baka ke pagi tu Tuhan. Awakka nama utai ke dipelajar kami nya tau jadi pemanah kena ngidupka pengarap kami lebih semak enggau Nuan. Tuhan, kami perlu kuasa Nuan ari surga merekat kami ungkup Sabat tu. Awak kami terus ngasaika kaul kami enggau Nuan ari ulah pengidup kami, lalu kami deka nyerahka pengidup kami sepenuh iya ba jari Tuhan. Terima kasih Tuhan laban pemanah Nuan, lalu kami serah sampi tu di dalam nama Yesus ti udah jadi Juruselamat sereta enggau Penebus semua kami. Amen. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka kebaktian online maya Sabat tu enggau ngarapka kitai betemu baru ke hari enggau awak ke bukai. Tuhan merkat kitai semua.